Ehón endilla imam ók otóba inferazi nomazor hálot ók. Te kerat foredde thaimor modde dui ayat otóba tin ayat fori félai, yar fore zaiyóre aró lamba kerator hálotor modde endilla sair fañs ayat fori baade mazottú ek ayat otóba dui ayat bad di búlor modde otóba fori giyói. Yar fore zaiyóre lamba kerator fori, fora fori. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de uggwá imam sáb kerat lamba gorí dóiye, óite óite mazottún dui tin ayat félai zaiyóre abar kerator mukammal goijjé. Toi ehón kerat de mazottú dui tin ayat félai giyé goi de yiánor mutaalleka córi hukum hondilla óibo? Añí onorar muúntun ar bái sual juab loi hádir. وأقول وبالله التوفيق. Ar bái sual juab. E masala yiánor mazé yar agottún ekbar duibar boyan gorá giyé masala, acá gorí añárar ustad ókkole báiyain de masala ziín lamer ín gom gorí mukammal no fúne falla. Toi zodi fúnto bóli óre, e sual ibá foida no óite. Albatta, masala yián buzíbar agottún añárattú ekkán kaida buzá foribó de, nomazor mazé ziín kerat fore, kerator mutaalleka. Añára zette takbiratul ula, takbiratul ihram, Allahu Akbar hoiyóre zette nomazor niyot bandí, yián óite salam foijjonto nomazor mazé tinnán ciz. Ekkán óilde ki rukun, ar ekkán óilde ki wajib, ar ekkán óilde ki sunnot. Yani arkanus salah, wajibatus salah, wa sunanus salah. Tinnán ciz. Ér bútore fottíek cizor hukum añárattú zana foribó. Rukunor hukum ki? Wajibor hukum ki? Sunnotor hukum ki? Rukunor hukum dui báke bák. Ki íba mutaammid rukun torok goijjé, naki búlor sáñte torok goijjé? Rukunor mutaalleka. Zendilla naki rukun Suratul Fatiha foron, ruku, kiyam, toi endilla sujud, ín rukun ókkol. E ínor mazé honikiyá zodi torok goijjé de nomazor mazé, cúri diyé de óile ki mutaammid torok goijjé naki búlor sáñte, saá zaibo. Zodi mutaammid óiye de óile nomaz batil, batil ói zaibo ki, nomaz sóhi no óibo. Zodi búlor sáñte óiye de óile ziyán torok goijjé rukun, yián iada gorí loi zaibo goi. Ahérottú sójidatu sóu dibo. Dusára óilde ki wajibatus salah. Wajib torok goille honikiyá, íbar uore sójidatu sóu. Íba mutaammid óile ók goi, sahwan óile ók goi. Sahwan zodi boddo óile, e surotor mazé íbattú ar hoó no fore. Sójidatu sóu íba min babil ihtiyat don nan afzal. Fisottú yá tullí riya no dilé nomaz sóhi ói zaibo goi, zodi búlor sáñte óiye de óile. Atke mikke taammud goríyore, masalan, wajib ekkán torok goijjé dóro, íbar uore sójidatu sóu. Sunnot torok goille, íbattún sójidatu sóu diya no foribo. Yián óilde ki, nomazor bútore, ziyán tuti tui nomazor niyot baindó, yián tuti salam fira foijjonto nomazor hukum. Yián kiyólla zana foredde añárattún? Báiye buzíto saádde, uggwá maincé, imam sáb manúic, nomaz forar, lamba gorí kerat dóijje. Ére dui tin ayat mazottú goli giyé goi. Toi endilla gorí ére nomaz yián ki sóhi óibo naki sóhi no óibo, córi hukum ki yiánor zainto sar. Toi ehón añí uottún kaida ziyán boyan goijjí ér bútore. Suratul Fatiha baade zaiyóre zibá kerat fore, ibá ki rukunor bútore, naki wajibator bútore, naki sunnotor bútore? Yián saá zaibo. Añí ikká lamba Suratul Fatihar hotá no hoóir, ar oinno mikká no zaidde, kiyá báiye ziyán sual goijjé yíanor juab dibolla saidde. Dondikká bandikká no zaiyóre. Toi keraat zibá fore, Suratul Fatihar baade zibá zomme sura hoó, e keraat ibá ki wajibor bútore, naki sunnotor bútore, naki rukunor bútore? Yián saá zaibo. Añára totobbutor asbir sai. Aiyóre ei sura zibá asé, ibár mutaalleka ahle elomor mabainor mazé gura mikká ikhtilaf. Jumhur ulamar nazdik sunnot. Suratul Fatihar baade zibá keraat fore, Suratun Naba foille foro, Naziat foille foro, Sura Abasa foille foro, Takwir foille foro. Sura foron Suratul Fatihar baade ar uggwá sura milon yián sunnot. Baaz imam ókkole wajib hoiye. Tóile yián ikhtilaf. Tóile ehón hotá óilde ki, zodi sunnot óile, keraat foredde óile ayat uggwá duwá zodi torok goijjé de óile, toi sunnotor hukum ki hoilam? Ibár uore hono sujude suhu lazem no. Toi keraat ibá zodi sunnot óile, ere dui tin ayat zodi goli giyé de óile, toi nomaz sóhi ói zaibo ki? Sujude suhu lazem no óibo. Há, albatta masala yiánor mazé ikhtilaf de, ikhtilafottú basibálla buli ore, ibá zodi hoi faijjé de óile duwá tin ayat félai giyé de yián, ibá ahérottú sujude suhu dibo min babil ihtiyat. Ikhtilafottú basibálla. No dileo nomaz sóhi ói zaibo goi. Ebbere búlor sáñte zodi torok goijjé de óile, ebbe sujude suhu no dileo hono haraj nai. Nomaz sóhi ói zaibo goi. Hoto hoto dolil asé na ze? Na. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. هذا حديث. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, añár ummotor bútore ze hono ekkán amal búlor sáñte goijjé de yián maf. Toi ze báiye dui tin ayat félai giyé de keraator mazé búlor sáñte goijjé de besara. Hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah nazdik uddá nomaz sóhi ói zaibo goi. Te búlor sáñte óiye de. Zodi sunnot keraator mazé zodi atikka mikka mane golot solot óiye de óile, yate ek ayat dui ayat félai giyé goi, yate keraat alfazor mazé hono golot óiye dóro, in bekkún búlor sáñte óiye de. Honikka taammud gorí, mutaammid zani funi no goré. Toi onottú zodi ahérottú yad uiththé de óile, tumi min babil ihtiyat, ikhtilafottú basibálla, sujude suhu diba, zodi ebbe tuáñttú yad uddá no, hoi uddá no faro toi, salam, sujude suhu no do, salam firai félaiyo, nomaz sóhi ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.